Bonjour, quatrième primaire. Vous me manquez beaucoup. Bienvenue au deuxième semestre de la langue française. ازيكم حلوين وحشتوني جدا جدا اهلا بيكم هنبدا مع بعض ان شاء الله كده الفصل الدراسي الثاني للفرنسي. Tout d'abord, on commence par la présentation. Un petit rappel, هنفتكر كده مع بعض comment je fais la présentation. اقدم نفسي ازاي بسرعه كده يلا. Comment tu t'appelles? Comment tu t'appelles? Ah, ou comment t'appelles-tu? C'est le même. Hiya hiya. Alors, je réponds à Aoul. Je m'appelle et mon prénom. Aïe hadis alni, comment tu t'appelles? Arudda Oulou, je m'appelle Ana Ismi avec mon prénom. Je m'appelle Nada, je m'appelle Karim, je m'appelle Nadine, je m'appelle Maha. Quel âge as-tu? How old are you? Quel âge as-tu? Alors, je dis j'ai le verbe avoir, faklinou, le verbe avoir avec un nombre et le mot « en ». J'ai 30 ans, j'ai 14 ans, j'ai 11 ans, j'ai 12 ans. En quelle classe es-tu? D'akamène, le verbe « être ». En quelle classe es-tu? Aoul, je suis en quatrième année primaire. Je suis en quatrième année primaire. Classe A, classe D, classe E, kulwehd, ou le classe bta'o. En quelle école es-tu? En quelle école? Taman école yani school, ihna arfin. En quelle école es-tu? Je suis en Al-Ahram moderne. Je suis en Al-Ahram moderne. Comment ça va? Ça va bien. Merci. Yiba ihna dlouati ma ba3d iftakarna la présentation بشكل سريع كده. Bonjour, bonjour, comment ça va? Ça va bien, merci. Comment tu t'appelles? Je m'appelle, waoul mon prénom. Quel âge as-tu? J'ai 10 ans, j'ai 11 ans, waoul mon âge, waoul senni. En quelle classe es-tu? Je suis en quatrième primaire. En quelle école? Je suis en Al-Ahram moderne. Comment ça va? Ça va bien, merci. Oulaw ana hamchi wa khalas khalas, au revoir, au revoir. À bientôt, à bientôt. طيب نبدا بقى مع بعض السمستر بتاعنا. احنا كان عندنا اللسان بتاع الادجكتيف بوسيسيف كنا شايلينه معانا من البريمير سمستر، هنبدا بيه هو الاول. الادجكتيف بوسيسيف لسان سهل جدا جدا، عايزين نذكره ونفهمه مع بعض. ادجكتيف بوسيسيف يعني صفات الملكيه. لي ادجكتيف بوسيسيف يعني صفات الملكيه. بيعملوا لي ايه les adjectifs possessifs دول؟ il indique le possesseur. يعني ايه il indique le possesseur؟ بيحددوا لي الشخص المالك لحاجة معينة. يعني ايه؟ يعني لو انا عندي حاجات بتاعتي انا يبقى انا possesseur. je possède quelque chose. عندي حاجات معينة. لو احمد mon ami il possède quelque chose. عنده حاجات خاصة بيه، عنده crayon، عنده cartable. يبقى احمد le possesseur. بستخدمهم في ايه les adjectifs possessifs؟ بستخدمهم عشان اتكلم على ال possession بتاعتي دي، الملكية بتاعتي. par exemple je احنا عارفين ان je يعني I. je يعني I. لو انا اللي بتكلم على حاجتي الخاصه بيا والحاجه دي ماسكولين هقول مون، زي par exemple mon cartable، mon cartable، mon crayon، mon livre. طب لو بتكلم على حاجه بتاعتي بس هي فيمينين هقول ما gomme، ما règle، ما jupe par exemple. طب لو بتكلم على حاجه بتاعتي بس بلوريال، انا عندي beaucoup de choses، هقول مي. Par exemple, mes livres, mes cahiers, mes stylos. يبقى لو انا اللي بتكلم على حاجتي انا بتكلم je هقول mon ma mes. طب لو انت اللي بتتكلم tu انت اللي بتتكلم على حاجتك، لو حاجه ماسكولين هنقول ton، هقول لك يلا يا احمد طلع ton livre. طب لو بكلمك على حاجه بتاعتك فيمينين ماها فين ta jupe، فين الجوب بتاعتك الغوز اللي طلبناها تا جوب. طب لو بكلم نادين او احمد على حاجات كتير بتاعتهم اقول لهم يلا طلعوا تي ليفغ، طلع تي ليفغ، طلع كتبك. يبقى تون تا تي. encore une fois mon ma me تون تا تي. طيب لو احنا بنتكلم على حاجة
أحمد أو حاجة معها وهم مش معانا إل أو آل. هقول سان سا سي. يعني par exemple أحمد a oublié son cartable. نسي الكارتابل بتاعته. نادين a trouvé sa robe. لقيت الروب بتاعها. نادين a trouvé ses clés. لقيت الكلي بتوعها المفاتيح بتوعها. يبقى mon mamé tentate sans sa c'est. طيب كل الكلاس مع بعضه يعني نو احنا نو وي بنتكلم على كل الكيهات بتاعتنا مثلا بتاعت الفرنسي. اقول notre cahier notre livre nos affaires. يبقى لو حاجه masculin اقول notre كتاب الفرنسي بتاعنا notre livre de français. طيب الاستيكه بتاعتنا notre gomme أو notre classe فصلنا كلنا والفصل كلمة فيمينا classe سي فيمينا أقول notre classe est propre فصلنا نضيف. طب لو احنا بنتكلم على كل الكيهات والليفر بتوعنا ودي حاجة بلوريال هقول nos cahiers nos livres. طيب انا بكلمكم انتو toute la classe vous يعني انتو هقول votre livre de français كتاب الفرنسي بتاعكو votre classe نضفوا لي يلا votre classe vos cahiers vos livres. يبقى نقولهم تاني mon mamé tentate sans ça c'est notre nous votre vos. اخر حاجه خالص لو بتكلم على حاجه beaucoup de garçons او الحاجات الخاصه beaucoup de filles هقول leur avec s لو الحاجه اللي بنتكلم عليها pluriel. طيب عندي ريمارك petite note مهمه قوي اني اعرفها. لو انا عندي كلمه feminin بس elle commence par une voyelle كلمه feminin بتبدا بفويل زي كلمه école أو كلمة أمي يعني صديقة ما ينفعش أستخدم معاها الأدجكتيف بوسيسيف بتوع الفويل. طب أعمل إيه؟ أروح عند الأدجكتيف ماسكولين وأستخدمهم. par exemple أليس mon école est grande mon école est grande. voilà استخدمنا هنا الأدجكتيف بوسيسيف ماسكولين ليه؟ pourquoi؟ علشان كلمة école كلمة qui commence par voyelle بتبدا بالe ou c'est une lettre voyelle عشان كده استخدمتلها mon école. nous saluons nos camarades nos camarades nous اول ما اشوف النو اعرف على طول اني هروح للصف بتاع notre nous. وكلمه camarade كلمه pluriel se termine par s اهي عشان كده اخترتلها nos camarades. ils oublient leurs livres. أول ما شفت الإيل عرفت إني هختار من leur. شفت الفو هطلع على طول للصف بتاع votre vo. شفت كلمة je يبقى هختار ma me. voilà هنحل مع بعض الإكزرسيس. remplacez les points par adjectif possessif. هعلمكم بقى ان سكري هقول لكم على ان سكري نعرفه مع بعض. دايما ابص انا عندي بوان اهي نقط هحط فيها ادجكتيف بوسيسيف اجي قبل النقط وابص قبل النقط يعرفني انا هختار انهي صف مامامي ولا تونتاتي ولا سونساسي. لقيت ال يبقى هطلع على طول عند ايه سونساسي. طيب انا كده اخترت اهو اجي بقى بعد النقط أعرف هي سون ولا سا ولا سي. لقيت فيها اس يبقى هختار على طول سي. elle voit ses cousins le soir. عرفنا نيجي عند هنا أبص قبل النقط عشان أحدد أنهي صف. Ali c'est un garçon. يبقى هختار mon mamé ولا tontaté ولا son sassé. très bien son sassé. وأجي بعد النقط أشوف كلمة sport دي كلمة masculin يبقى هقول son sport préféré. وهكمل على كده الإكزرسيس وبعدها نحل الدفوار ونوريه للمدام dans le bouclé. maintenant on a fini. étudiez bien.
Faites vos devoirs et envoyez-moi. Merci pour vous et au revoir.